Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa kabar sobat muslim? Semoga kita selalu diberikan rahmat dan lindungan dari Allah subhanahu wa ta'ala Ad adalah nama bapak suatu suku yang hidup di jazirah Arab Di suatu tempat bernama Al-Ahqaf Terletak di utara Hadramaut, Yaman dan Uman Dan termasuk suku yang tertua sesudah kaum Nabi Nuh Serta terkenal dengan kekuasaan jasmani dalam bentuk tubuh-tubuh yang besar dan raksasa mereka dikaruniai Allah, tanah yang subur dengan sumber-sumber airnya yang mengalir dari segala penjuru, sehingga memudahkan mereka bercocok tanam untuk bahan makanan mereka dan memperindah tempat tinggal mereka dengan kebun-kebun bunga yang indah-indah. Berkat karunia Tuhan itu, mereka hidup menjadi makmur, sejahtera, dan bahagia, serta dalam waktu yang singkat mereka berkembang biak dan menjadi suku yang terbesar di antara suku-suku yang hidup di sekelilingnya. Sebagaimana dengan kaum Nabi Nuh, kaum Hud ialah suku Ad. Suku Ad ini tidak mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Kuasa, Pencipta Alam Semesta. Mereka membuat patung-patung yang diberi nama Syamud dan Al-Hattar. Dan itu yang disembah sebagai Tuhan mereka yang menurut kepercayaan mereka dapat memberi kebahagiaan. Kebaikan serta dapat menolak kejahatan, kerugian, dan segala musibah. Ajaran agama Nabi Idris dan Nabi Nuh sudah tidak berbekas dalam hati, jiwa, serta cara hidup mereka sehari-hari. Kenikmatan hidup yang mereka sedang tenggelam di dalamnya berkat tanah yang subur dan menghasilkan yang melimpah ruah. Menurut anggapan mereka, adalah karunia dan pemberian kedua berhala mereka yang mereka sembah. Karenanya, mereka tidak putus-putus sujud kepada kedua berhala itu, mensyukurinya sambil memohon perlindungannya dari segala bahaya dan musibah berupa penyakit atau kekeringan. Sebagai akibat dan buah dari akidah yang sesat itu, pergaulan hidup mereka menjadi dikuasai oleh tuntunan dan pimpinan iblis, di mana nilai-nilai moral dan akhlak tidak menjadi dasar penimbangan atau kelakuan, dan tindak tanduk seseorang, tetapi kebendaan. Dan kekuatan lahirialah yang menonjol, sehingga timbul kerusuhan dan tindakan sewenang-wenang di dalam masyarakat, di mana yang kuat menindas yang lemah, yang besar memperkosa yang kecil, dan yang berkuasa memeras yang di bawahnya. Sifat-sifat sombong, congkak, iri hati, dengki, hasut, dan benci-membenci yang didorong oleh hawa nafsu, merajalela, dan menguasai penghidupan mereka. Sehingga tidak memberi tempat kepada sifat-sifat belas kasihan, sayang, menyayang, jujur, amanat, dan rendah hati. Demikianlah gambaran masyarakat suku Ad, tatkala Allah mengutuskan Nabi Hud sebagai nabi dan rasul kepada mereka. Sudah menjadi sunnah Allah sejak diturunkannya Adam ke bumi, bahwa dari masa ke masa, jika hamba-hambanya sudah berada dalam kehidupan yang sesat. Sudah jauh menyimpang dari ajaran-ajaran agama yang dibawa oleh nabi-nabi yang diutus kepada kaumnya, bertugas untuk menyegarkan kembali ajaran-ajaran nabi-nabi yang sebelumnya, mengembalikan masyarakat yang sudah tersesat ke jalan yang lurus, dan mencuci bersih jiwa manusia dari segala tahayul dan syirik, serta mengisinya dengan iman tauhid dan akidah yang sesuai dengan fitrah. Demikianlah, maka kepada suku Ad yang telah dimabukkan oleh kesejahteraan hidup dan kenikmatan duniawi Sehingga tidak mengenal Tuhannya yang mengaruniakan itu semua Diutuskan kepada mereka Nabi Hud Seorang daripada suku mereka sendiri Dari keluarga yang terpandang dan berpengaruh Terkenal sejak kecilnya dengan kelakuan yang baik Budi pekerti yang luhur Serta sangat bijaksana dalam pergaulan dengan kawan-kawannya Nabi Hud memulai dakwahnya dengan menarik perhatian kaumnya Suku Ad kepada tanda-tanda wujudnya Allah yang berupa alam sekeliling mereka, dan bahwa Allah-lah yang mencipta mereka semua dan mengaruniakan mereka dengan segala kenikmatan hidup yang berupa tanah yang subur serta tubuh-tubuh yang tegak dan kuat. Dialah yang seharusnya mereka sembah, dan bukan patung-patung yang mereka perbuat sendiri. Mereka, sebagai manusia, adalah makhluk Tuhan paling mulia. Yang tidak sepatutnya merendahkan diri sujud menyembah batu-batu, yang sewaktunya dapat mereka hancurkan sendiri dan memusnahkannya dari pandangan. Nabi Hud Alaihissalam menjelaskan bahwa ia hanya pesuruh Allah yang diberi tugas untuk membawa mereka ke jalan yang benar, beriman kepada Allah yang menciptakan, menghidupkan, dan mematikan mereka, memberi rezeki atau mencabutnya daripada mereka. Ia tidak mengharapkan upah dan menuntut balas jasa atau usahanya, memimpin dan menuntun mereka ke jalan yang benar. Ia hanya menjalankan perintah Allah dan memperingatkan mereka bahwa jika mereka tetap menutup telinga dan mata mereka terhadap ajakan dan dakwahnya, mereka akan ditimpa azab dan dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang terjadi atas kaum Nuh yang mati binasa tenggelam dalam air bah akibat kecongkakan dan kesombongan mereka menolak ajaran dan dakwah Nabi Nuh seraya bertahan pada pendirian dan kepercayaan mereka kepada berhala dan patung-patung yang mereka sembah dan puja itu bagi kaum Ad, seruan dan dakwah Nabi Hud itu merupakan barang yang tidak pernah mereka dengar ataupun menduga Mereka melihat bahwa ajaran yang dibawa oleh Nabi Hud itu akan mengubah sama sekali cara hidup mereka Dan membongkar peraturan dan adat istiadat yang telah mereka kenal dan warisi dari nenek moyang mereka mereka tercengang dan merasa heran bahwa seseorang dari suku mereka sendiri telah berani berusaha merombak tata cara hidup mereka dan menggantikan agama dan kepercayaan mereka dengan sesuatu yang baru yang mereka tidak kenal dan tidak dapat dimengertikan dengan serta-merta ditolaklah oleh mereka dakwah Nabi Hud dengan berbagai alasan dan tuduhan kosong terhadap diri beliau serta ejekan-ejekan dan hinaan yang diterimanya dengan kepala dingin dan penuh kesabaran. Berkatalah kaum Ad kepada Nabi Hud, Wahai Hud, ajaran dan agama apakah yang engkau hendak ajarkan kepada kami? Engkau ingin agar kami meninggalkan persembahan kami kepada Tuhan-Tuhan kami yang berkuasa ini dan menyembah Tuhanmu yang tidak dapat kami jangkau dengan paca indera dan Tuhan yang menurut kata kamu tidak bersekutu. Cara persembahan yang kami lakukan ini ialah telah Kami warisi dari nenek moyang kami, dan tidak sesekali Kami tidak akan meninggalkannya. Bahkan sebaliknya, Engkaulah yang seharusnya kembali kepada aturan nenek moyang, dan jangan mencederai kepercayaan dan agama mereka dengan membawa sesuatu agama baru yang tidak dikenal oleh mereka, dan tentu tidak akan direstuinya. Wahai kaumku, jawab Nabi Hud. Sesungguhnya Tuhan yang aku serukan ini kepada kamu untuk menyembahnya Walaupun kamu tidak dapat menjangkaunya dengan panca indramu Namun kamu dapat melihat dan merasakan wujudnya dalam diri kamu sendiri sebagai ciptaannya Dan alam semesta yang mengelilingimu Beberapa langit dengan matahari, bulan, dan bintang-bintangnya Bumi dengan gunung-gunungnya, sungai-sungai Tumbuh-tumbuhan dan binatang-binatang yang kesemuanya dapat bermanfaat bagi kamu sebagai manusia Dan kamu dapat menikmati kehidupan yang sejahtera dan bahagia Tuhan itulah yang harus kamu sembah dan menundukkan kepala kamu kepadanya Tuhan yang Maha Esa tiada bersekutu, tidak beranak dan diperanakkan Yang walaupun kamu tidak dapat menjangkaunya dengan baca indramu Dia dekat denganmu, dia mengetahui segala gerak geri tingkah laku, isi hati dan jalan pikiranmu Tuhan itulah yang harus disembah oleh manusia Dengan kepercayaan penuh kepada keesaan dan kekuasaannya Bukan patung-patung yang kamu bentuk dengan pahatan dan ukiran Melalui tanganmu sendiri Kemudian kamu sembah sebagai Tuhan Padahal ia hanya barang yang fasif Tidak dapat berbuat sesuatu yang menguntungkan atau merugikanmu Alangkah bodohnya dan dangkalnya pikiranmu Jika kamu tetap mempertahankan agamamu yang sesat itu dan menolak ajaran dan agama yang telah diwahyukan kepadaku oleh Allah, Tuhan yang Maha Esa. Itu wahai Hud, jawab kaumnya, gerangan apakah yang menjadikan engkau berpandangan dan berpikiran lain dari yang sudah menjadi pegangan hidup kami sejak dahulu kala, dan menjadikan engkau meninggalkan agama nenek moyangmu sendiri, bahkan sehingga engkau menghina dan merendahkan martabat Tuhan-tuhan kami dan memperbodohkan kami serta menganggap kami berakal sempit dan berpikiran dangkal. Engkau mengaku bahwa engkau terpilih menjadi rasul pesuruh tuhanmu untuk membawa agama dan kepercayaan baru kepada kami, serta mengajak kami keluar dari jalan yang sesat menurut pengakuanmu, ke jalan yang benar dan lurus. Kami merasa heran dan tidak dapat menerima oleh akal kami sendiri bahwa engkau telah dipilih menjadi pesuruh tuhan. Apakah kelebihan kamu di atas seseorang daripada kami? Engkau tidak lebih tidak kurang adalah seorang manusia biasa seperti kami. Hidup makan minum dan tidur tiada bedanya dengan kami. Hidup makan minum dan tidur tiada bedanya dengan kami. Mengapa engkau yang dipilih oleh Tuhanmu? Sungguh, engkau menurut anggapan kami: seorang pendusta besar, atau mungkin engkau berpikiran tidak sehat terkena kutukan Tuhan-tuhan kami yang selalu engkau ejek, hina, dan cemoohkan. Wahai kaumku jawab Nabi Hud aku bukanlah seorang pendusta dan pikiranku tetap waras dan sehat tidak kurang sesuatu apapun dan ketahuilah bahwa patung-patungmu yang kamu pertuhankan itu tidak dapat mendatangkan sesuatu gangguan atau penyakit bagi badanku atau pikiranku kamu mengenal aku sejak lama aku hidup di tengah-tengah kamu bahwa aku tidak pernah berdusta dan bercakap bohong dan sepanjang pergaulanku dengan kamu, tidak pernah terlihat pada diriku tanda-tanda ketidakwajaran perlakuanku, atau tanda-tanda yang meragukan kewarasan fikiranku dan kesempurnaan akalku. Aku adalah benar, suruh Allah yang diberi amanat untuk menyampaikan wahyunya kepada hamba-hambanya yang sudah tersesat kemasukan pengaruh ajaran iblis dan sudah jauh menyimpang dari jalan yang benar yang diajarkan oleh nabi-nabi yang terdahulu Karena Allah tidak akan membiarkan hamba-hambanya terlalu lama terlantar dalam kesesatan dan hidup dalam kegelapan Tanpa diutuskan seorang rasul yang menuntun mereka ke jalan yang benar dan penghidupan yang diridhoi Allah Maka percayalah kamu kepadaku, gunakanlah akal fikiran kamu, berimanlah dan bersujudlah kepada Allah Tuhan seru sekalian alam Tuhan yang menciptakan kamu, menciptakan langit dan menciptakan bumi, menurunkan hujan serta menyuburkan tanah ladangmu, menumbuhkan tumbuh-tumbuhan serta meneruskan hidupmu. Sembahlah Allah dan mohonlah ampun atas segala perbuatan salah dan tindakan sesatmu, agar Ia menambah rezekimu, kemakmuran hidupmu, serta terhindarlah kamu dari azab dunia, sebagaimana yang telah dialami oleh kaum Nuh. Dan kelak azab di akhirat. Ketahuilah bahwa kamu akan dibangkitkan kembali kelak dari kuburmu, dan dimintai pertanggungjawaban atas segala perbuatan kamu di dunia ini, diberi ganjaran sesuai dengan amalanmu yang baik, yang soleh mendapatkan ganjaran yang baik, dan yang hina mendapatkan ganjaran buruk, yakni api neraka. Aku hanya menyampaikan risalah Allah kepada kamu, dan dengan ini telah memperingati kamu akan akibat yang akan menimpa kepada dirimu. Jika kamu tetap mengingkari kebenaran dakwahku. Kaum 'ad menjawab, "Kami bertambah yakin dan tidak ragu lagi bahwa engkau telah mendapat kutukan Tuhan Tuhan kami, sehingga menyebabkan pikiran kamu kacau dan akalmu berubah menjadi sinting. Engkau telah mengucapkan kata-kata yang tidak masuk akal bahwa jika kami mengikuti agamamu, akan bertambah rezeki dan kemakmuran hidup kami dan bahwa kami akan dibangkitkan kembali dari kubur kami dan menerima segala ganjaran" atas segala amalan kami. Adakah mungkin kami akan dibangkitkan kembali dari kubur kami setelah kami mati dan menjadi tulang belulang? Dan apakah azab yang selalu engkau takut-takuti dan ancamkan kepada kami? Semua ini kami anggap kosong dan ancaman kosong belaka. Ketahuilah bahwa kami tidak akan menyerah kepadamu dan mengikuti ajaranmu. Karena bayangan azab dan siksa yang engkau bayang-bayangkan kepada kami, bahkan kami menantang kepadamu datangkanlah apa yang kau janjikan dan anjamkan itu jika engkau betul-betul benar dalam kata-katamu dan bukan seorang pendusta baiklah jawab nabi hud jika kamu meragukan kebenaran kata-kataku dan tetap berkeras kepada tidak menghiraukan dakwahku dan meninggalkan persembahanmu kepada berhala-berhala itu maka tunggulah saat tibanya pembalasan Tuhan di mana kamu tidak akan dapat melepaskan diri dari bencananya allah menjadi saksiku bahwa aku telah menyampaikan risalahnya dengan sepenuh tenagaku kepadamu, dan akan tetap berusaha sepanjang hayatku memberi penerangan dan tuntunan kepada jalan yang baik yang telah digariskan oleh Allah bagi hamba-hambanya. Pembalasan Tuhan terhadap Kaum 'Ad yang kafir dan tetap membangkang itu diturunkan dalam dua tingkat: tahap pertama berupa kekeringan yang melanda ladang-ladang dan kebun-kebun mereka, sehingga menimbulkan kecemasan dan kegelisahan. Kalau kalau mereka tidak memperoleh hasil dari ladang-ladang dan kebun-kebunnya seperti biasanya Dalam keadaan demikian Nabi Hud masih berusaha meyakinkan mereka bahwa kekeringan itu Adalah suatu permulaan siksa dari Allah yang dijanjikan Dan bahwa Allah masih lagi memberi kesempatan kepada mereka Untuk sadar akan kesesatan dan kekafiran mereka Serta kembali mengajak beriman kepada Allah Dengan meninggalkan persembahan mereka yang batil Kemudian bertaubat memohon ampun kepada Allah agar segera hujan turun kembali dengan lebatnya dan terhindar mereka dari bahaya kelaparan yang mengancam akan tetapi mereka tetap belum mau percaya dan menganggap janji Nabi Hud itu adalah janji kosong belaka akan tetapi mereka tetap belum mau percaya bahkan mereka menganggap janji Nabi Hud itu adalah janji kosong belaka mereka bahkan pergi menghadap berhala-berhala mereka memohon perlindungan dari musibah yang mereka hadapi Tantangan mereka terhadap janji Allah yang diwahyukan kepada Nabi Hud Segera mendapat jawaban dengan datangnya pembalasan tahap kedua Yang dimulai dengan terlihatnya gumpalan awan Dan mega hitam yang tebal di atas mereka Yang disambutnya dengan sorak-sorak gembira Karena dikiranya bahwa hujan akan segera turun membasahi ladang-ladang Dan menyiremai kebun-kebun mereka yang sedang mengalami kekeringan Melihat sikap kaum Ad yang sedang bersukaria itu Berkatalah Nabi Hud dengan nada mengejek Mega hitam itu bukanlah mega hitam dan rahmat bagi kamu Tetapi mega yang akan membawa kehancuran sebagai pembalasan Allah yang telah dijanjikan Dan kamu nanti-nanti untuk membuktikan kebenaran kata-kataku yang selalu kamu sangkal dan kamu dustai. Tak lama kemudian menjadi kenyataanlah apa yang diramalkan oleh Nabi Hud Bahwa bukan hujan yang turun dari awan yang tebal itu tetapi angin taufan yang dahsyat dan kencang Serta bunyi gemuruh yang mencemaskan yang telah merusakkan bangunan-bangunan rumah Dari dasarnya Membawa pertemuan semua perabot-perabot dan harta benda Serta melempar jauh binatang-binatang ternak Keadaan kaum Ad menjadi panik Mereka berlari ke sana ke sini mencari perlindungan Suami tidak tahu di mana istrinya berada Ibu juga kehilangan anaknya Sedang rumah-rumah menjadi sama rata dengan tanah bencana angin tofan itu berlangsung selama 8 hari 7 malam Sehingga sempat menyapu bersih kaum Ad yang congkak itu Dan menamakan riwayat dalam keadaan yang menjadikan itu Untuk menjadi pengajaran dan ibrah bagi umat-umat yang akan datang Adapun Nabi Hud dan para sahabatnya yang beriman Telah mendapat perlindungan dari Allah SWT Dari bencana yang menimpa kaumnya setelah keadaan cuaca kembali tenang dan tanah Al-Ahqab sudah menjadi sunyi senyap dari kaum AD. Pergilah Nabi Hud meninggalkan tempatnya, berhijrah ke Hadramaut, di mana ia tinggal menghabiskan sisa hidupnya sampai ia wafat dan dimakamkan di sana. Di mana hingga sekarang makamnya yang terletak di atas sebuah bukit di suatu tempat lebih kurang 50 km dari kota Siwun dikunjungi para peziarah yang datang beramai-ramai dari sekitar daerah itu, terutamanya pada bulan Sya'ban. Pada setiap tahunnya, terutamanya pada bulan Syakban, pelajaran apakah yang dapat kita ambil dari kisah Nabi Hud Alaihissalam? Tentunya, Nabi Hud telah memberi contoh dan sistem yang baik, yang patut ditiru dan diikuti oleh juru dakwah dan ahli penerangan agama. Beliau menghadapi kaumnya yang sombong dan keras kepala itu dengan penuh kesabaran, ketabahan, dan kelapangan dada. Ia tidak sekali-kali membalas ejekan dan kata-kata kasar mereka dengan balasan yang serupa, melainkan kata-kata yang halus yang keluar dari mulut beliau, yang menunjukkan bahwa beliau dapat menguasai emosinya dan tidak sampai kehilangan akal atau kesabaran. Demikian kisah Nabi Hud Alaihissalam yang dapat disampaikan oleh ragam Islam channel pada kesempatan kali ini. Semoga video kali ini dapat menjadi hikmah dan pelajaran bagi kita semua. Assalamualaikum, Warahmatullahi Wabarakatuh.